TRT Radyo 1'de Renkli Anlar programındasınız. Renkli Anlar son dakikalarda sanal dünyada bir gezintimiz olacak. Sevgili dinleyiciler, medyada itibar ve itibar yönetimini konuşacağız. Her zaman olduğu gibi bize eşlik ediyor internet pazarlama danışmanı ve Kültür Üniversitesi öğretim görevlisi Aytaç Mesci. Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk. Konuğumuzla bizi buluşturuyor bugün Sayın Mesci, Ütopik Farm Reklam Ajansı proje yöneticisi Yiğit Kalafatoğlu'yla. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, merhabalar. Medyada itibar dedik. Evet. Yeni bir kavram mı? Aslında itibar yönetimi bilinen bir kavram ama bir sürü yönetim stratejisi gibi çoğu kısım sosyal medyada kendine artık yeni özel yerler bulmaya başlıyor. Ve son dönemlerde itibar yönetimi özellikle sosyal medya pazarlama için de çok önem kazanmaya başladı. Yanlış yönetilen itibarlar sosyal medyada sizi yerlere vurabiliyor. İlk önce biz Yiğit Bey'i kısaca bir tanıyalım. Ondan sonra nedir bu kavramlar, bunlardan bahsediyor olacağız. Lütfen. Tabii. Adım Yiğit, ben Bilgi Üniversitesi Reklamcılık Bölümü mezunuyum. Daha sonra Marmara Üniversitesi'nde gene reklamcılık ve tanıtım üzerine yüksek lisans eğitimini tamamladım. Ki tez konumda elektronik ortamda itibar yönetimi üzerineydi. Bu vesileyle zaten çalıştığım firmada da proje yöneticisi olarak hizmet verdiğimiz birçok marka ve kuruma itibar yönetimiyle ilgili hem danışmanlık hem de nasıl koruyoruz, nasıl kollarız, internet ortamında itibarı, yani daha doğrusu algıyı nasıl yönetebiliriz? Bu tarz hizmetler veriyoruz. Peki Yiğit, öncelikle bir itibar yönetimi dedik baştan beri. Nedir bu? Bir bunu tanımlayalım. Ya aslında şöyle, ben reklamcı olduğum için biz reklamı şöyle tanımlarız. Hani tüketicinin zihninde bir marka algısı vardır. Siz de o algıyı yönetirsiniz. Reklamcılık bunun üzerinedir. İtibar yönetimi de aslında markanın yerine kurumu koyduğumuz zaman kurumla ilgili algıyı istenilen şekilde oluşturma üzerine kurulu bütün çalışma sistemlerinin bütünü. Yani olumlu veya olumsuz algıyı aslında tamamen olumluya çevirmek için. Tabii ki. Yani sonuçta artık 21. yüzyıl ve sonrasında bilginin ve bilgi erişimin bu kadar kolay olduğu bir yerde sizinle ilgili algılamaların birden fazla olması, çok farklı olması kaçınılmaz. Evet. Şimdi itibar yönetimi benim aslında ilk defa duyduğum bir kavram değil ama sosyal medyada itibar yönetimi deyince demek ki bir farklar var. Var. Farkı nedir onların? Şimdi bir kurumu ele alırsak, bir kurumun itibarını oluşturan birden fazla paydaş var. Kurumun çalışanları, müşteriler, medya, toplum, kurumun mal alıp mal verdiği tedarikçileri, bunlarla kurduğu bütün ilişkiler aslında bir kurumun nasıl algılandığı ile ilgili bir piramidin alt tabandan tepeye doğru oluşmasını sağlıyor. Sosyal medyanın en can alıcı noktası bütün bu paydaşların aynı yerde aynı şeyi konuşuyor olması. Müşteri de örneğin Facebook'ta, çalışanınız da Facebook'ta, editör, gazeteci, köşe yazarı da Facebook'ta. Hepsi aynı anda Google'a giriyor ve sizin bütün bu paydaşların aynı anda farklı bilgiyi değil, istediğiniz şekilde istediğiniz bilgiye erişebilmesini, sizle ilgili doğru içeriklere ulaşabilmenizi sağlamanız lazım. Anladım. Peki burada bir enteresan bir şey soracağım. Şimdi 80 yılları firmaya internet, bilgisayar yeni giriyor. Genel müdürler hemen şuna yaptılar. Herkes e-mail mi atacak dediler. İlk böyle bir kota koydular. Hemen herkese e-mail adresi vermediler. Bir tek üst düzey yöneticilere verdiler. Şimdi firmalara girdiğimizde bunun bir benzeri, dur bir dakika dediler. Herkes sosyal medyada mesaj atacak firmamız adına. Şu andaki firmalarda da aynı şeyi görüyorum. Bir tek ortam değişti. Hemen öyle. Peki evet, burada firmalar nasıl bir yol izlemeli? Yani attırmayacaklar mı ve attırırken yapmaları gereken şey ne? Ya aslında firma yöneticisiyle temsil edilir. Yani günümüzde CEO diyorlar ama aslında görünen yüzü yöneticisi itibar yönetiminde çok önemli bir rol oynuyor. Öncelikle hani niye yöneticilere e-mail attırılıyordu ilk önce? O yüzden. Evet. Şu anda durum böyle. Artık ajanslar biraz daha marka ve kurumlara el atmaya başladı bu hizmet anlamında. Bunun nedeni de şu. Çok strateji belirleyebilmek için burayı biliyor olmanız lazım. Yani sosyal medyayı, sosyal ağları, oradaki ilişki biçimlerini, oradaki iletişim kurmanın inceliklerini bilmediğiniz noktada tüketiciye ya da istediğiniz hedefe ulaşamıyorsunuz. Bu yüzden artık markalar, kurumlar, ajanslara biraz teslim oluyorlar.
Biz ne yapıyoruz mesela? İlk önce oluşturmak istediğimiz hedef için bir araştırma, izleme yapıyoruz. Bunun için kullandığımız elektronik altyapılar var. Tabii ki yazılımlar var. Bu yazılım neticesinde ortaya çıkan sonuçları üzerinden nerede konuşuluyor, ne kadar konuşuluyor, kim konuşuyor ve biz burada konuşulmak istiyor muyuz, istemiyor muyuz ya da kimin konuşmasını istiyoruz sorularını yan yana koyup bir strateji çiziyoruz. Strateji neticesinde sosyal ağlarda projeler ve içerikler üreterek markanın istendiği gibi algılamasını sağlamaya çalışıyoruz. Evet. Sadece sosyal ağlarda mı yoksa o kurumu tanıtan kurumsal web ortamında da mı? Tabii ki bütün olarak algılanması lazım. Yani pazarlama iletişimi nasıl artık bütünleşik bir hal aldıysa sosyal ağlar dışındaki internet ortamları da bir mecra olarak nitelendirilmeli. En azından bir bütünlük, bilgi bütünlüğü, algı bütünlüğü sağlanması lazım. Hı hı. Sizin kurumsal sayfanızda yazan bir şeyi inkar eden bir Facebook iletişiminiz varsa bu sizi doğrudan krize götürür. Bir de kriz yönetimiyle uğraşmak zorunda kalırsınız. Peki mesela burada ben kafama gene aynı şeyi soruyorum. O zaman personeli bir şekilde tamam kurumla siz strateji çizseniz bile personeli belli bir şekilde öncelikle eğitiyor olmanız lazım. Marka Aynen sahibi. öyle. Aksi takdirde bir şeyi yasaklarsanız o zaman o gizli hesaplar açıp gene genel müdür hakkında olumsuz bir şeyler, evet, rahatsız olduğu kişiler hakkında olumsuz bir şeyler söyleyebilir. Ya bunun kaçışı yok. Yani sırf sosyal medya için böyle değil bu. Doğrudan posta yoluyla da hani birçok başka iletişim biçimiyle de bu yapılabilir. Geleneksel medyada da yapılabilir bu. Ama dediğiniz şu anlamda doğru. Biz hizmet verdiğimiz birçok markayı uzun vadede kendi içerisinde bir sosyal medya departmanı ya da sosyal medya ile ilgilenen bir birim oluşturması yönünde teşvik ediyoruz ki oluyor da. Hatta bazen bu müşterilere tamam artık sizle çalışmamız gerek yok diyenler de oluyor bize. Ama biz seve seve böyle bir tutum yapıyoruz ki olması da lazım. Ya ben burada marka ismini söylemiyorum ama büyük firmalar buraya gelirken bayağı personele mesaj atmanız yasak demiyor ama kendi ana sistemi altında bir blok yapısı oluşturması, evet, burada bilgi paylaşması, buradan evet, sosyal ağlara paylaşması gibi çalışmalar yaparken bir de paylaşım yaparken dikkat edilmesi gereken kurallardan bahsediyor. Ama zorunluluklardan bahsetmiyor. Zorunluluk olarak koymuyor bunu. Şimdi aslında burada yapılması gereken bence şu. Mesela yani Facebook örnek verirsek bir Facebook sayfası yönetirken orada belirli şeyler vardır, içerikler vardır. Bu içerikler olumlu olabilir, olumsuz olabilir, risk unsuru olabilir, düşük risk olabilir. Sizin bütün önceden bu kullanıcıların girdiği içeriklere kimin, ne şekilde, ne kadar sıklıkta cevap vereceğini hazırlamış olmanız lazım. Çünkü bir markanın tanıdığı kadar o hizmeti ajans tanıyamıyor olabilir. Bir müşteri şikayetinin aslında ne demek istediğini ajans çalışanı anlamıyor olabilir. O noktada ajans tanımlanmış veriye göre ben bunu cevaplarım, yok bunu cevaplayamam, müşteriye sormam lazım, ondan sonra cevaplamam lazım gibi bir aslında stratejik iletişim şeyi çizmesi lazım. Anladım. Peki Yiğit, eğer bir firmanın itibar yönetimine özellikle sosyal medyada dikkat etmezse veya ben bunu artık benim için önemi yok derse ne bir şey yani olabilir? Artık marka ya da kurum fark etmez. Hani Salim Kadıbesegil'in bu konuda çok önemli, çok güzel bir sözü var. İtibarınızı yönetmekten daha önemli bir işiniz olamaz der ki doğrudur. Nasıl algılandığınız sizin ne olduğunuzdan daha ön planda günümüzde. Satış rakamları, reklamlar müthiş olabilir ama uzun vadede eğer bunun böyle devam etmesini istiyorsanız hep böyle algılanmak zorundasınız. Tabii ki itibar yönetimi yapmayan firmalar var. Fakat bunlar kendi kaderlerine terk edilmiş. Yani bir anlamda direksiyonsuz araba gibi ya da sürücüsüz araba gibi kendi haline yuvarlanan bir kaya olarak görüyorum ben. Anladım. Gene mesela itibar yönetiminin şu anda dışarıdan hizmet almamış ama yapmak isteyen firmalara neler önerebilirsiniz? Öncelikle yani bütün kendilerinin kurumsal bir yapı içerisinde bir iletişim tonu belirlemeleri lazım. Ve bu iletişim tonunu sürdürecek bir elemanla bu süreci başlatabilirler. Anladım. Peki. Teşekkür ediyoruz o zaman. Medyada itibar dedik. Medyada itibar yönetimi dedik. Aslında biraz da şöyle düşünebilir miyiz?
tıpkı bir birey, kişinin kendisi gibi olaya yaklaşmak, bunu Tabii. kurumsal düzeye uyarlamak. Aynen öyle. Evet, Aynen öyle. gibi uyarlaması gerekiyor. Az önce dediniz ya, bir de kriz yönetimini Hı. bu sefer gözetmek gerekir diye. Sürekli böyle bir şeyler yönetiliyor mu? Yönetim altında aslında tutuluyor. yönetilme ihtiyacı giderek hissedilir oldu. Yani eskiden bir krizi engellemenin çok kolaydı, geleneksel medya elinizin altındayken. Basın bildirileri, ana haberini, bültenlerine katılarak ya da teskipler yayınlayarak bunlara müdahale edilebiliyordu ama artık en son Wikileaks örneğinde de olduğu gibi ortaya bir bilgi çıktıktan sonra o kadar hızlı dağılıyor ki onu geri toparlamak için kesinlikle Evet, strateji yetişemiyorsun yapmanız bile. lazım. Kontrol etmek artık mümkün olmayabiliyor. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, görüşleriniz teşekkürler. için. Konuklarımız internet pazarlama danışmanı, Kültür Üniversitesi öğretim görevlisi Aytaç Mesci'ydi. Her zaman olduğu gibi. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ve bizi konuğumuzla buluşturdu Sayın Mesci. Ütopik Farm Reklam Ajansı Proje Yöneticisi Yiğit Kalafatoğlu konuğumuzdu. Teşekkür ediyoruz efendim. Bence de. Biz de programın sonundayız. Serpil Erim, İsmail Hakkı Uzun, Saadet Baykal hafta içi her gün 13 ana haber bülteni sonrasında anı renklendirmek üzere bekliyoruz sizleri. Hoşça kalın.